Joñan an kōbba ro mijak raar bōd im āinwōt Kūrjimōj. Ke ijin Anij ear jerkakpeje. Ta men in rūtto eo arro ñan Jisōs ilo an kar debwāāl ñan kōj? Ejjeḷọk juon ak eṃṃan bwe en bōkḷọk jerọwiwi ko aṃ. Ak Nejin Kiiñ in lañ im laḷ. Ilo 16 jebta ilo Jon Gospel ej ba, joñan an Anij yokwe laḷ, eñin ear letok Jisōs bwe en mej kōn kwe im ña. Kōjerbal leḷọk nejid ro ṃaanjien bwe en mej. Amen. Ak Anij joñan an yokwe laḷ im armej ro ie, ear letok Nejin Jisōs. Rainin ej bōd ñan kōj. Kōḷmānḷọk kōn juon jikin eo kwōj etal ñan bar juon jikin. Eo kwōj aikuj bar juon bridge. Āindein Jisōs ej āinwōt bridge bwe kōj bar tōpar Anij. Rōñōl in nuknuk eo ear kaalikkar ear potak jān lōñ an laḷ. Kar bridge wōt im ro raar ekkar bwe ren. Ak Jisōs ear jerkakpeje bwe en kaalikkar ke ejjeḷọk joñan etal ñan Anij. Wōnṃaanḷọk wōt music. Kiin mejaṃ ijo kwōj pād ie. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn ia eo kōjro naaj kar pād ie. Enaaj kar jako Jisōs ilo mour ko aṃ. Ilo ad itoitak ñan jikin ñan jikin in ba, ejako ije. Lewōj peiṃ ñan armej ṇe iturūṃ ba, ejako ije. Bōk naan ṇe an enjeḷ ṇe ba, ejako ije. Kwōjeḷā epād ie. Ejako ije. Ej kōttar. Ilo Jon Gospel 15 jebta ej ba, elōñ ruo ṃōn jet. Ij jāmin kar jiroñ koṃ eḷaññe ear jipañ eok. Ebar ijo ej kōttar in. Ej kōttar in bwe en lewōj jikin ñan kwe. Ruo ṃōn ijam. jerkakpeje kōn bōd ko arro. Kōjro jab bar lōjjab. Ekwe jouj im jijet. Koṃwōj kaaruj ilo ṃool. Ij itok ñan ad kajjitōk ippān rikaki eo bwe en jar kōj. Jej jar. Jemān, kōm kaṃṃoolol eok kōn mour kein am. Ṃool eok kōn aṃ bar kōjparok kōm ilo wiik eo jeṃḷọk. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok Irooj kōn jabdewōt wāween ko kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake Irooj. Ilo iien in ṃaṃ. Ewōr jet men epojak kōm ar bōk ṃaantak men in jeraaṃṃan kein bar kōjeraaṃṃan kōm kake. Kiiō in kōmij roñjake im roñjake ta in Baibōḷ. Kōmij tōl jān kōṇaan ko am im ippān e. Ak Irooj kōmij roñjake naan ko aṃ, naan ko aṃ rej jiroñ im katakin kōm bwe kōmin bōktok men in kọkkọṇ ko im ejiṃwe im jejjet. Ejiṃwe wōn Anij. Irooj, men in eo kein am Irooj, ikōṇaan kwōn kōjepḷaak ñan armej rein. 101, 61, im 31. Kwōj ba juon men kōmij katōk Irooj eḷak āne eḷap ilo am naaj katōk ijo me ejejjet me karreoḷọk an Anij. Ikōṇaan bwe kwōn kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kōjepḷaak ilo jabdewōt wāween, ejjab ilo jeraaṃṃan wōt. Ak ilo ājmour. Ejjab ilo ājmour wōt barāinwōt Irooj. Ak ilo pālele ko aṃ. Kaḷapḷọk ilo aṃ iọkwe doon ilo likūt iọkwe eo aṃ ippān Anij. Kaḷapḷọk aṃ iọkwe Irooj. Irooj ña ij jar, kōjeraaṃṃan eo enaaj bōktok naan eo. Barāinwōt e itōn ilo iien in Irooj. Ña ij jar, barāinwōt koṃṃool. Amen. Ekwe, ke ñan armej eo ej tōl ba, ejako Jisōs ijin, ak ba āinwōt jidik kwōjarjar ke ej ba. Ejako ijin. Ekwe, iban bar bōk jikin ña itok, inaaj leḷọk ñan youth eo ad, youth eo ad. Eḷak kabbokbok ñan youth eo ad. Jeraaṃṃan koṃ youth. Hallelujah. Kōn an kar ḷotak itok ñan raar debwāāl. Ear jeḷā ṃokta jān er debwāāl, im jān debwāāl eo ñan mej, raar bōkḷọk ḷọk ñan mej. Im jān mej, ej pād tok. Eo ej pukot kōn Anij. Ṃokta ñan waḷọk ṃōk itok tikōn in, tikōn rein. Ilo aer ro itok lukkuun kabwilōñ, im ro kar ej ruwaiki. Im aolep ro rej kab juon alen aer deḷọñ tok ilo Asheville Church. Koṃ kanooj in ruwaiki. Ijo jemaroñ tok jar ie. Ilo etan rūkaki kab tikōn Boti, koṃ aolep ruwaiki. Ekwe, ilo an karuwainene tok man of God, Reverend Cynthia im Cynthia Isaac. Juon Sunday eṃṃan in. Eṃōj an karōk tok ñan kōm im iiō in. Jeḷā ke men eo rej pād iuṃwin pepe eo aṃ. Maroñ laajrak ke iien in im karōk tok ñan kōm juon Sunday ñan an koba ippān doon ilo Easter in, im emeje juon iien eo ear, juon iien eo ekajjojo ñan eok. Juon iien eo ear jab tōllọkin bwe kwōn pād ie, ak kōn kōm. Irooj kōn kōm. Kōn ña kwaar wanlōñḷọk ioon debwāāl eo. Ñe kwōn jab iọkwe eok, iọkwe kōm, innām kwōn kar bōk jikin. Ak eḷap bwe kōmin kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan in aṃ Anij me kōmij lo ke ejjeḷọk iọkwe eḷap ippān armej bwe en leḷọk an ṃool ṃōn jar. Ij ba ej jọọr itok ie ñan aṃ uñūr naan ko aṃ. Hallelujah. Katak ñan kōm. Letok ñan kōm men ko rettino an Anij. Aṃ Anij. Jen kwōjarjar rūkaḷoor ñan eṃṃool ña ij jar bwe enaaj bōkḷọk kōm ñan lowaan mour ekkar ñan iien in. Jema ilo etan Jisōs. Ña ij kwōn kōjerbale. Hallelujah. Amen. John Gospel. 20 jebta. Hallelujah. Devid ear ba iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan iṃōn Jeova. Amen, eh? Iṃōn Jeova ejjab juon ṃōn me ej pād ien me ejjeḷọk kobban, ejjab iṃōn Jeova. Iṃōn Jeova ej eo ro Anij, ro doon Anij rej kweilọklọk ie, im būrueir juon ej pād ilo iṃōn. Ej pād kōj tempeḷ eo an Anij. Kwe tempeḷ eo an Anij, ña tempeḷ eo an Anij. Amen. 20 jebta, 10 eoon ñan 18 eoon. Hallelujah. Bok in John Gospel 20, 18 eoon laḷwōj. Jouj im lukkuun. Ikōṇaan kōnono men in jān mej ñan mour. Amen. Mour ej jino, ilo laḷ in, ej jino mour ñan mej. Ak ippān Anij, ej jino jān mej ñan mour. Amen. Juon eo oktak ijeṇe, ej aikuj ilo. Im ikōṇaan kōnono kōn naan in, jān mej ñan mour, ej juon men in bwilōñ ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Amen. Kōnke juon men eo ej mour ḷapḷap im mej, eṃṃan mour. Ak ippān Anij ej ukot jān jorrāān im nana ñan eṃṃan eo an. Amen. Jen kōnono juon eoon eo jān 18, 10 ñan 18 ilo bok in, ilo bok in John Gospel. 10 ñan 18, jen kōnono ippān doon. Ej ba, innām ro raṇ Rej ro bar ilọk ñan ṃweo. Ak Meri ej jutak inōṃōj im turin lōb eo imjañ. Eo an imjañ. Im ke ejjañ ej jenḷọk ilo lōb eo. Im ej lo ro enjeḷ rej kōṇak nuknuk mouj. Rej jijet juon ibōran im juon ineen ijo ubōn Jisōs ekar pād ie. Im ekar ba ñan e, kwōn kōrā, etke kwōj jañ? Juon naan. Etke ej jañ? Jañ ej bōktok jorrāān. Jañ ej bōktok ejjeḷọk uwaak. Amen, eh? Unin an enjeḷ ṇe ba ñan Jisōs, ñan kōrā, etke kwōj jañ? Kōrā, etke kwōj aṃ jañ? Imaroñ ba ke kajjioñ, kwōj aṃ jañ ke ejjab iien jañ men in en ṃōṇōṇō. Ak ke ej jañ ijin ewōr juon kajjitōk, etke kwōj jañ? Ej ba ñan er, bwe raar bōkḷọk aō Irooj im ijaje ijo raar likūti e. Im ñe eṃōj aer kōnono āinwōt, ej oktak im lo Jisōs ej jutak im ba, ijaje Jisōs, Jisōs ej ba ñan e, kōrā, etke kwōj jañ? Ruo alen, ruo alen kajjitōk ṇe. An enjeḷ eo, ej ba wōt enjeḷ, im ke ej oktak, Jisōs ej jutak im kōrā, etke kwōj jañ? Wōn eo kwōj mote? Eḷōmṇak e rūkallōk im ba ñan e, ḷeeṇ, eḷaññe kwaar bōkḷọk e āne in, kwōn kwaḷọk ñan eō ijo kwaar likūti im inaaj bōkḷọk. Inaaj bōkḷọk, Jisōs ej ba ñan e, Meri. Ej oktak lik im ba ñan e, Rabboni. Etan naan in, etan naan in, Rūkaki. Jisōs ej ba ñan e, kwōn jab uñūr eō bwe ij jab jañin ilọk ñan, ak wanlōñḷọk ñan Jema. Ak kwōn ilọk ñan ro jeim im jatim im ba ñan er, ij wanlōñḷọk ñan Jema im Jememi im ñan Anij im ami Anij. Jen bōjrak ijeṇe. Jon ear record e in, ej record e kōn juon kajjitōk ke etke kwōj jañ. Im Jisōs ej kwaḷọk ej ba, bwe ña ij wanlōñḷọk ñan ippān Jema, Jememi. Amen, eh? Ñan Jema im Anij im ami Anij. Āinwōt ñe Joseph, rainin Joseph, kobatok ippān doon ñan celebrate jerbal eo an Jisōs eo ñan kōj. Jān mej ñan mour. Unin aer lōñ wanlōñ eo, rej tōl bwe Jisōs ej mej. Ilo kōḷmān eo aer, eṃōj debwāāle, eṃōj aer ākūtwe, im likūt ilo lōb. Kōḷmān eo aer, rej ilọk ren loḷọk lōb in. Ear loḷọk lōb in, eṃōj an ejṃaan eo dāpil. Ear dāpilḷọk, reḷak ḷọk lale, ejako Jisōs. Ij ba ilo kōḷmān eo aer, rej lo ānbwin eo ej babu. Ak ke rej loe, ejako. Im armej in ej ba, Jisōs, ak enjeḷ in ej ba, ej ba ñan kōrā, ilo ruo enjeḷ, kōṇak nuknuk mouj rej jijet ibōran im ineen ijo ubōn Jisōs ear pād ie. Im rej ba ñan kōrā, kwōj jañ. Enjeḷ rein raar bōktok juon kajjitōk eo me emaroñ in kajjitōk kōn kōj rainin. Amen, right? Etke kwōj būroṃōj? Etke kwōj eñtaan? Etke kwōj ḷōmṇak kōn men ko ilo mour in? Koṃ, kōjro ej aikuji, ak aikuj eo eḷap ej Jisōs eo me ear jerkakpeje wanlōñ ñan lañ. Amen, right? Juon wāween eo me ña ij tōmak ke kōj armej rainin, Ejjab kōj bar armej in jojo raṇ. Amen. Kōj armej in jeraaṃṃan. Baibōḷ ej ba, kwōn jab ṃōk in kōṃṃanṃan bwe ilo iien ekkar kwōnaaj ṃadṃōde. Jab ṃōk in kōṃṃanṃan, bwe ñe kōṃṃanṃan eo aṃ juon raan juon iien, enaaj oktak ñan tōre eo me kwōj aikuj. Amen. Ak unin an jab waḷọk, kōnke iḷōmṇak kōn maroñ eo aō, iḷōmṇak kōn kajoor eo aō, iḷōmṇak kōn jab maroñ eo aō, ak Jisōs ej ba, kwōn jab jar. Kwōn jab jar. Ñe ejjeḷọk kwōn jab jar. Ñe kwōnañinmej kwōn jab jar. Ñe kwōjerata kwōn jab jar. Ebajeet? Eṃōj an jerkakpeje bwe en bōktok ñan kōjro mour. Amen. Jen mej ñan mour. Raar lo Jisōs ilo lōb eo pukot. Ejako. Raar lo ṇa bwe ren pukot, bwe ren lo elpin, ejako, ebajeet? Eṃōj an etal jān mej im mour. Eñin eo wanlaḷḷọk. Eṃṃan eo Luk 24. Amen. Ekwe Sunday men in, amen. Raan in ta? Raan in jar, amen. Jān jete ñan jete? Jān 12 awa lukkuun boñ ñan 12 awa lukkuun bunin. Rainin ejjab arro an Anij. Jet iien jekōṇaan kijerjer bwe jekōṇaan kōn bakkar. Ṃool ke men in? Jekōṇaan toon an rōk en baḷọk rōk en aṃ bakkar. Ejjab arro rainin. Anij enaaj kōjatdikdik er kwaar ilo jiljino raan. Raan ko jiljino kwaar eti. Rainin jān 12 awa lukkuun boñ ñan 12 awa lukkuun bunin. An Anij. Ke kwōn jab ḷōmṇak kōn ta eo kwaar kōṃṃane. Amen. Jete ṃōṇōṇō eo kwaar ḷōmṇak? Ñe kwō lo ta, kwō lo. Ak kwaar ḷōmṇak. Epepen in, epepen kwaar ḷōmṇak. Amen. Ekwe Luk. Luk 24, 1 lōñḷọk. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan Luk ta. Eṃṃan iien eo an. Hallelujah. 24 jebta. Jete ṃōj an lo Luk? Okay, 24 jebta. 1 eoon lōñḷọk. Ej ba raan eo ṃokta ilo wiik, ke raan tok, rej ilọk ñan lōb eo im bōktok toḷ ko raar kōpooji. Im rej lo eṃṃaan edepeḷḷọk jān lōb eo. Im rej deḷọñ ilowaan im jab lo ubwin Jisōs. Luk eḷak record e, eoktak jān an Jon record e, amen. Eoktak. Ej ba, rej ilọk ilowaan lōb eo. Rej jab lo ubwin Jisōs. Ejako. Im ke eḷap aer pere kake, lo ko armej ro jutak itureer ilo nuknuk ko rej jerak kōn. Baibōḷ ej ba ke eḷap aer pere. Rej jino kōnnaan. Remeḷọkḷọk ta ko Jisōs ear ba ñan er. Kiiō naan in pere ej itok ñan ḷōmṇak ko aer im ilo lọñier. Naan in ṃaan. Ta ro rej in aer raar tok bōk Jisōs im bōk jikin. Etke ejako in? Jerak tok bwe jen toḷ jān lōb in. Ejako Jisōs. Ṃool bwe ta eo raar tok bōk Jisōs, rej jab pere wōt ak enjeḷ ro ba. Ej itok enjeḷ raṇe. Rej kōṇaan nuknuk eo im rebōlbōl. Amen. Rej itōn kakūrṃool ke Jisōs ejako. Ejjeḷọk eṇ ear bōk Jisōs. Eṃōj an jerkakpeje. Amen. Ke rej jab pere, Ejjab rej itok, rej lọmọọñ, rej ba, im ke rej lọmọọñ im jillọk mejaer ñan bwidej, rej ba ñan er, etke kwōj pukot eok emour ippān ro remej? Amen. Jej mej ñan mour. Kōtmāne eo an liṃa rein rej pād pukot Jisōs, kōnke lōb ej jikin remej. Ak Anij ear ukōt jān mej ñan mour im enjeḷ ej ba, kwōj aṃ pukot eo emour ippān ro remej? Amen. Iaḷ eo kwōnaaj ṃōñṃōñ kōn naan in, jān mej ñan mour. Etke ke rej pād, ej ba, ilo Jisōs ej ba, ejjab pād ijin. Etke kwōj pukot eo emour ippān ro remej, ejjab pād ijin. A eṃōj an jerọwiwi, koṃwin keememej ekōjkan an kōnono ñan koṃ ke ear pād wōt ilo Galili. Armej rein reṃōṇōṇō ta eo Jisōs ear ba. Reṃōṇōṇō ke Jisōs ear ba, raan eo kajjien kajilu ej jerkak, koṃwin ilọk im kōttar ilo Galili. Ebajjeet, kōnke naan ṃōñṃōñ im pere ko aer rebōk jikier. Jerkak tōmak. Kōnke kallimjek jān mej. Ñe eṃōj an mej juon men, ejjeḷọk aṃ jeḷā im ejjeḷọk aṃ tōmak ke eṃōj bar mour. Anij wōt ej kōṃṃane. Amen. Ewōr. Aolep ri-mej ro raar kallib jān jinoin ñan jeṃḷọkin men raan ṇe, raar mej im kōt. Ak Jisōs ke ṃōñṃōñ ko an armej rein rej ilọk im pukot e, rej ḷōmṇak rej itōn tōḷ je bwe ekōt, ej jino wabanban. Unin an rej tōḷ, rej tōḷ je im kañje. Amen. Jete kōrā kōṃṃan an rej tōḷ. Rej itōn tōḷ je, ej ba ke rej itōn tōḷ je, ejjeḷọk wabanban ijin. Ejako kōt eo, ejjeḷọk kōt. Kōnke mej oktak ñan mour. Jorrāān oktak ñan eṃṃan. Amen. Jerata oktak ñan jeraaṃṃan. Nañinmej oktak ñan jān mour. Ekar ḷap ijo me Anij eṃōj an bōktok ñan kōj bwe jen kōpeḷḷọk mejān lukwōj ilo oktak ṇe Anij ear kōṃṃane. Ijeṇe me Anij ear jino juon mour eṃṃan, ejjab ippān Jisōs wōt, ak ippān ro rej tōmak e, kwe im ña. Amen. Etke koṃij pukot eo, ej ba ejako ijin. Eṃōj an jerkak mije. Ekwe Luk, ak 1 Korint 15. Hallelujah. Amen. Oktak ḷọk ñan eo ej ba, jān mej ñan mour. Jān mej ñan mour. Jān no ṃani ñan bwijin ṃani. Āinwōt jab pād in ba. Elōñ armej rej ba, āinwōt rūkaki jeraaṃṃan. Ejjab ṃool men in. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan. Aolep rūkaki rejeraaṃṃan. Im aolep ri-Kūrjin rejeraaṃṃan. Koṃwin itok ñan Jisōs im jerata. Amen. Ilo tōre in kwōj oktak ñan Jisōs bwe rejeraaṃṃan. Jekdọọn kwe ri-Rom. Jekdọọn kwe ri-Kūrjin, ak kwōjeraaṃṃan. Kwōlo ke ad in ṇe āinwōt pād laḷ tata. Ad in ṇe pād laḷ tata, ej ṃōttan ānbwin ko. Ebar jeraaṃṃan. Ilo jerbal in an Anij, rūkaki eo ñan ri-ntak, ej ṃōttan ānbwin in Kraist. Ebar jeraaṃṃan. Jej ānbwin in, ānbwin in. Jej aikuj in lo ānbwin eo an Anij. 1 Korint. 1 Korint 15. Hallelujah. Amen. Glory Jesus. 15 tala. Amen, e? Ejjeḷọk pere ippa. Ro ba, ij ba tala bwe, ij ba tala bwe jeraaṃṃan. Hallelujah. Kab 54 ñan 58 eoon. Hallelujah. Eṃōj aṃ loe? Amen ke eṃōj aṃ loe? Elōñ aṃ Baibōḷ, kwōn riit. Ak ejjeḷọk ilju, etal im ṃweie aelōñ ṃōn Baibōḷ. Elukkuun aorōk ke ro ren riiti naan ko an Anij. Ke ro ṃōn jeḷā Anij ñe ejjeḷọk arro Baibōḷ. Hallelujah. 54. Ak ñe eṃōj an wāweenṃan in kōṇak jab wāweenṃan, im eṃōj an men in mej kōṇak ban mej, innām enaaj jejjet naan eo eṃōj ie. Mej ear wōṇāān ilo anjọ. Lale. Ta in wōṇāān? E? Kwōḷak wōṇāān juon raij im ṃōñā. Im ear wōṇāān ilo ānbwin. Kwō jab bar loe. Amen, e? Mej eṃōj an itok anjọ im eṃōj wōṇāān mej. Eḷak wōṇāān mej, kwō jab lo mej, ak kwō lo ta? Anjọ. Amen, e? Eṃōj an anjọ itok wōṇāān mej, bwe ña in jab bar mej, im in jab bar ri-luuj, im in jab bar ri-jerata, ak ña in juon ri-anjọ. Eṃōj an mej itok jo iuṃwin anjọ in jako. Amen. Ej ba, ban mej, innām enaaj jejjet naan eo eṃōj ie, mej ewōḷọk ilo anjọ. Eṃōj an deḷọñḷọk ilo anjọ in jako. No more mej. Amen. Ejjeḷọk mej. Ṃaṇe ñan tūruṃ, ejjeḷọk mej. Ejjeḷọk mej. Ejjeḷọk mej. Mour wōt jān mej ñan mour. Eṃōj an mour wōḷọkḷọk mej, im kōjro jab bar lo mej, ak kōjro lo mour. Amen. Kōjro jeḷā bwe kabuñ ñan Jisōs. Eñin ej Palm Easter. Eñin meḷeḷe eo an Easter. Eñin kajoor eo Easter ej letok ñan kōjro. Ilo 36 eoon in laḷ ej ba, O mej, ewi aṃ anjọ? O mej, ewi aṃ keinire? Keinire an mej jerọwiwi, im kajoor an jerọwiwi kien eo. Ak kaṃṃoolol Anij eo ear letok ñan kōj anjọ, ba anjọ. Anjọ. Amen. Victory. Victory is mine. Victory is mine. Victory today is mine. Ejako ḷōmṇak ko me rej ekkar, amen. Jej poktak ñan meḷeḷe. Kwōj poktak wōt, kwōj meḷeḷe kiiō. No more poktak, no more mej. Amen. Okay. Anij, kaṃṃoolol Anij eo ear letok ñan kōj anjọ kōn Anij Jisōs Kraist. Innām ro jatū, koṃ jitōnbōro, koṃwin pen wōt im jab ṃakūtkūt. Im en wōr tokjāmi iien otemjej ilo jerbal an Irooj. Bwe koṃwin jeḷā bwe ami jerbal ejjab ejjeḷọk tokjān, ak ejjab jekdọọn ilo Irooj. Kwōj lo ke? Elukkuun meḷeḷe an Paul jeje ñan eklejia eo ilo Korint. Ke jerbal ko ad jej kōṃṃane rainin, ejjab ejjeḷọk tokjān, rej bōktok mour. Amen. ewōr tokjāer. Rej bōktok men in bwilōñ jān mej mour. Amen. Mej kallib ilo bwidej. Kwōlo ta ṇe mour jān bwidej? Kwōlo ta men eo emaroñ kōjeḷā ta ṇe wanlōñtak jān bwidej? Ine. Kōjeañ ar ri mej. Ak Anij ear itok im jerkakpeje, kallib ñan kōj, im mej ñan kōj, im jerkakpeje ñan kōj, im kwaḷọk mour ñan kōj. Rainin jaar kallib ippān Irooj, jerkakpeje ippān Irooj. Jej ineen ro nejin Anij. Amen. Ñe ejako Jisōs, kwōj jab nejin Anij, kwōj nejin lañ in, kwōj nejin kanniōk. Amen. Eñin Jisōs kuṇaan ñan ro ba, Jisōs, kwōn katak in kōm jar. An wōn kajjitōk in? An ri kaḷoor. Katak in kōm jar. Jisōs ej ba, ñe koṃ jar, koṃwin ba, Jemem eo ej lañ. Ebajjeet? Kōnke nejin Anij. Naan in Jemem eo ej lañ jar ṇe, ejjab an aolep, an ro nejin Anij. Iar riiti im riiti im Irooj ej ba ñan eō ba, jar ṇe ejjab an aolep. Eṃṃan ro me ear bōk Kraist ilo mour ko aer. Amen. Ij jab ṇa ko jar, ij kwaḷọk ta eo me Irooj ej kwaḷọk ilo būruō ilo wāween aō mour im jerbal ñan e. Juon eo enaaj mej, eban bar jerak ñe ejako Kraist. Amen. Ejako, ejako, eṃṃootḷọk ñan jako. Ej indeeo. A juon eo enaaj mej ilo jerbal in an Anij, enaaj bar jerak ippān Anij ilo raan eo āliktata. Amen. Jān mej ñan mour. Ña iar mej. Ña iar ḷọk nana. Ña iar ko. Ña iar ko kure. Iar kōṃṃani jerbal ko me Anij ear jab ṃōṇōṇō kake. Ebajjeet iar erom jidian pād ilo mej. Ak ke iar itok im jino ḷotak ippān Jisōs, jerbal ko an mej raar jino jako. Jerbal ko an kanniōk raar jino wōtlọk jān eō. Im itok bwe in itok mour ippān Anij im bōk jerbal ko an Jetōb Kwōjarjar. Aolep in ña iḷak ñan kōn men in, ro ami ilo church. Baibōḷ ej ba ilo raan eo āliktata, enaaj bōk juon, im likūt juon. Amen. Ebajjeet, juon ri mej im juon ri mour. Naan ṇe rej jab ṇokjak, rej ṃool. Juon armej ej mour ñan mour in, eban jar ippān juon ri nañinmej im kōtmāne bwe en mour. Eban. Ebajjeet, ejjeḷọk kajoor ippān, ejjeḷọk mour ippān. Enaaj wāween an juon ri mej itok kōjerbal juon ri mej. A juon ri pilo, tōl bar juon ri pilo. Kwōlo ta ri pilo ṇe? Ebar ro juon ro. Ebar juon ro ej tōl. Ebajjeet, reban bar doon. Amen. Anij, jān mej ñan mour, ewōr mour ippa. Im ewōr aō maroñ in ilọk bwe in kwaḷọk mour ñan ḷeiō im leiō ejako mour ippān, bwe ren bōk mour in Jisōs im itok ippatok im tōl bwe jino mour ñan Anij. Amen. Mour eo an Anij ejjab mour ilo mour in wōt. Ak jeraaṃṃan ilo mour in. Ej mour ilo mour in. Aolep men ko me tōllọk in bwe kōjro en bōki reṃṃan, kōjro ej bōk ilo mour in. Im ilo ṃōn aelōñ eo. Kōjro ej jab ṃōttan ñan lañ im ṃōj eo jeraaṃṃan ie. Amen. Kōjro ej jab ṃōttan ñan lañ im jeraaṃṃan, kōjro ej pād ilo lañ in bōk kōjeraaṃṃan eo an Anij. Epepen in ej epepen ilo jeṃḷọkin in. Baibōḷ ej ba inaaj ṇa kọmminokon men ko an Anij ñan men ko an ri jerata, ri koti ñan, ak ri dealer raṇ im ri dealer, rej pojak ñan itok ñan jerbal an Anij. Ej itok ñan jerbal in an Anij ej ukōt jān jorrāān ñan eṃṃan. Amen. Ekwe ba ñan er ba, jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Ājmour. Ājmour. Anjọ. Anjọ. Amen. Ij ḷōmṇak. Ak ikōṇaan kwaḷọk naan in jān mej ñan mour. Maroñ ke youth kaṇ bar. Im jān mej ñan lañ. Jān mej ñan lañ. Jutak wōt, jutak wōt, jutak wōt. Hallelujah. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jān mej ñan mour. No more mej. No more jerata. Hey, no more jerata. Jako jān mour ko armej. Kadeḷọñ mej im kadeḷọñtok mour. Hallelujah. Ejjeḷọk tokjān men ko ilo mour in. Aolepen men ko jej ṃōñā ilo mour in reṃṃan. Ak ejjab maroñ kein men eṃṃan in an Anij. Ej letok mour ñan kōj. Hallelujah. Kore man bara sine ro jimjatin. Ñe ejako Jisōs. Ejako. Ejako ro. Ejako Jisōs. Ke ro jañin erom mejān Anij. Jibboñōn in rainin, ālikin rainin, jab kōṇaan ṃōkaṇ ṃaanḷọk kōn kōtḷọk in. Ekar jab jidik bwe ren ilọk im bōk juon, roñjake juon naan jān mej ñan koṃ. Jete ekōṇaan eṃṃakūt jān mej? Jete ekōṇaan eṃṃakūt jān ijo ejjeḷọk uwaak ie ñan ijo ewōr uwaak ie? Ippān Anij ejjeḷọk men epen ñan e. Hallelujah. Ewōr ke juon? Ejjab kōjepel juon kakōḷḷe. Ak eñin, kwōj eñjake an Irooj kōnono būruōṃ, jutak ilo peran im wōnṃaantak. Youth, kōrā, eṃṃaan, aolep. Kwōpād ke ijin, kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, wōnṃaantak, jab mijak. Anij epojak bwe en ukōt mour ṇe aṃ. Jutak ilo peran im wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon? Jab mijak. Jab jook. Jisōs ej ba kwō jook kake eok. Inaaj bar jook kake eok. Kwaḷọk eok iṃaan mejān. Kwōpād ijin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Jouj im, jouj im jutak. Jaar jutak ippān doon, aolep jutak jān. Ewōr ke juon? Hallelujah. Wōnṃaantak. Jab mijak. Eṃṃan in jipañ ilo jar. Eṃṃan in tōl eok ilo jar. Hallelujah. Kōttar 2 minute, 2 minute ej kōttar. Hallelujah. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Lewōj naan in Happy Easter ñan aolep ilo iien in. Aiboojoj kōn jerbal kein kōj ri anjọ. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in, bar juon alen. Ij eṃṃakūt jān mijak ro, im ij kōjeraaṃṃan ṃae wiik in tok, eo an jilan Anij. Settle out. Kaṃṃoolol Anij. Happy Easter.